Tēnā koutou e te whānau. He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki tōku kāinga. He whakataukī, he kokonga o te whare e kitea, he kokonga o te ngākau e kore e kitea. Tirohia ki roto i te taomanga nei. He tūpapa tēnei mō ngā utauta me ngā taputapu o te kīhini. He pātaka matao, he pātaka keo hei tiaki i ngā toenga kai. He umu, he tō hoki tēnei hei tunu kai mō te whānau me ngā manuhiri. He pūoto tēnei hei horoi i ngā momo utauta me ngā rihi i te taomanga. Tirohia ki roto i te nohomanga nei. He nohoanga roa tēnei mō te whakawhanaungatanga. He pouaka whakaata hei mātakitaki whakaaturanga. He ahi hei whakamahana i te whare me ngā manuhiri. He kōwhiuwhiu tēnei hei pupuhi i te hau, hei whakaheke te wera. Tirohia ki roto i te kaumanga nei. He kauranga tēnei hei horoi i tō tinana. He hīrere tēnei, he wāhi anō hei uwhiuwhi i tō tinana. He heketua tēnei, he whare paku hoki, he wāhi hei mahi i āu mahi. He oko horoi tēnei hei horoi i tō kanohi, ōu niho me ōu ringaringa. Tirohia ki roto i te moemanga nei. He moenga tēnei hei okioki i tō tinana, hinengaro me te wairua. He hautō tēnei hei tiaki i ōu tōkena me ngā momo kākahu. He irikaka tēnei hei whakapiri kākahu, hei tiaki i ōu hū. He matāho tēnei hei tirohanga i ōu kākahu, i tō ataahua hoki. He kokonga o te whare e kitea, he kokonga o te ngākau e kore e kitea. Haumi e hui e, tāki e.